El a nase bintikuater di yüni diesnuebe seis kuater. E ta un DJ di trayektorio hopi largu. Awe nochi nos ta bai papia ku Juan Danger Nicolaas. Bon bini den Dale Clave, nos ta bek un djisei. Hey, look at Mi tin problema ku mi wowo na amor. Bo bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku óptika bo bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e óptika Adriana aki, om. Para ketu, servisio on. Bam, bam paden, bam paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Óptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesdosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na shete unu shete, ochenta i ocho diesinku, WhatsApp shete nuebe sinku, ochenta i ocho diesinku. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na sinku binti shete, kuarenta i sinku, diestres. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadi Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, Sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e barionan unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta! Televidente bonochi, bo mini den otro Dale Clave awenochi, kaminda nos ta presenta bo e artista boneriano Esun ku ta biba afó tambe ku ta boneriano internashonal. Nos ta papia ku tur, tin bia nos ta papia via Zoom tambe, esnan ku no ta biba aki, ku ta boneriano. Nos a drenta den un otro un siklo awor aki, nos ta bai papia ku un par di e DJ-nan tambe di aki di di Boneiru, DJ-nan ku ta move aki na Boneiru. I nos tin awe nochi un DJ. Basta konosí i di un trayektoria basta largu e por konta nos hopi kos paso e tin hopi historia ku ta Juan Danger Nicolaas ku nos ta bai papia ku ne awenochi. Juan bonochi. Bonochi, bonochi Giovanni. Danki pa bo invitashon den bo programa Dale Clave. Mi ta kontento di ta ei awe den bo programa. Si, danki pa drop in serka nos i aseptá nos invitashon awe nochi. Sigur, sigur. Juan Danger, nos ban papia di DJ, e mundu di DJ, pasobra bo tin hopi, hopi historia i bo por konta nos di tur e diferente epokanan bin yega te ku awoki, Juan. Pero kon bo a kuminsá? Ami bisa bo Giovanni, mi a kuminsá na aña diesnuebe ochenta i dos mi a kuminsá yuda mi ruman Ramo Cocodesco. E ta DJ, e ta e ta toka, ami tabata su asistent. Mi a yud'é lo bisa kasi un aña, un aña i medio asina aki. Despues mi a ranka sali riba mi mes na aña diesnuebe ochenta i tres dia trinta di aprel. Trinta di aprel. Primer e dia mi a ranka sali riba mi mes komo One Danger, DJ One Danger. Si, ok, bo bo a traha ku meno bo Bo ruman. Mi ruman. Ki bo tabata hasi? I bo ta instalá sonido? Instalá sonido, yud'é un tiki. I ta tin mas, ta tin mas hende ta yuda. Nos ta tin esa Ralph Martis, ku biba na Hulanda awor, i tambe ta yuda. Despues, den ora ku mi no ta por, mi ta mi ta falin. E ta bayendo bon, hopi bon si bo sa Giovanni. Ok, ok. E tempu ei tabata tempu di cassette, no? Cassette ta manda tempu ei. Si. Cassette nos ta graba di long play pa cassette. E tabata hopi bon si bo sa. Bikon, mane e pasobra moviendo ku long play na fiesta nan ta un tiki mas dificil pa bo pa bo pa bo move kuné. Ta p'esei bo sa anda graba di long play pa Pa cassette? cassette pasobra tin ora mi ta move ku tres kuater di e maletinnan di cassette no. Hasta perde, mi ta perde casera den fiesta nan. Imagina bo long play. Si. Long play ta ca grandi. Si, mi ta sinta graba na casa ei. Bai toca mi, mi bai toca. E tabata hopi bon si, bo sa. E pasa bon e tempo ei. Compara cu awor aki, pero e tabata dushi tempo, bo sa, Giovanni. Imagina bo con tempo cambia, Juan. So, awor ki tur e, tur e maletin den ei ta riba un cos chikitu asina. Si, si, si. Riba un mini, un kos Mini chikitu deal, si. Si, si, mini, un steak nan yam'é. Un steak. Si, oke ta yega, un hende yega presentá ku un steak, toka na bo fiesta. Si, si. Masha fásil mes. Si, pero antes, antes nos tabatin arma hopi kos bo sa, hopi kos. Mi a kuminsá ku dos speaker chikitu asina aki, pifi. Mi kasa mi a tin, si, mi a kuminsá ku dos, dos pifi chikitu asina aki, despues mi a hasi un tiki mas largu. E tabata bon, e tabata bon si e tempu bo sa. Konta nos e fiestanan de tempu i e ambiente de tempu i dékada ochenta, no? Aña ochenta, si, aña ochenta. E tempu, bo sa, e tempu ta, bo sa kua fiesta mi ta gusta e matinénan ku nan ta pone na Tera Kòrèntje asina aki. Tur djadumingu nos tin matiné, kasa ta un florin parti o ta sinku florin parti. Dushi tur djadumingu, yen yen di hende, Giovanni. Bon bishitá. Sí, no? Esa di seis ora di tardi pa dios ora di anochi. E nan ta sali fei lak bini Bini, einan. sí, ta mi ta dushi. kòrda temporada ei. Sí, ta dushi ambiente hon. Anto ki ki tabata e e muzik ku ta ta E muzik wòrdu? tempe ta kadans, zouk, ta tin reggae. Kon e kon e ta manda e tempe? Merengue, ata ata otro kon hopi tempe e tempe ta hopi merengue. Te a dékada ochenta, sí. E di Herrera. Merengue tempe ta hopi dushi bo sa Giovanni, kos serio. Sí. Ta tin basta DJ e tempe ki ta move. Sí, mi acorda e tempe ei, mi bisa bo e tempe a cuminsa e. Ta kina tin DJ Eufrasio, ta tin basta DJ, ta tin basta DJ conoci. Temporada ku mas ai Frasio ta tin e mama e kòrda mi kabesa aki ta tin esun e guy Serows tambe ke sa biba na Merka awor Alex Alex Serows e ta move huntu ku huntu ku nos amigo Genaro nan dos ta toka huntu e ku Genaro Anthony si ta dushi dushi tempu Saivani dushi tempu. Be ta tin ta tin hoy mas DJ. Si. Si si mas DJ. E tempo tabata temporada di basta DJ anto con con ta ta con ta ta ke ke bandanan e tempo ei Juan bo ta corda bo yegi toca mano mano cu banda tambe e tempo ei? Tem tem e tempo ei mi a toca hunto cu banda si mi ta corda mi casa los idolos ei Los ídolos anto cu tembe ta tin cos nan Greg Greg and Friends. Ah ok. E tembe ta tin Greg and Friends ei. Despues el a bira Glen and Friends. Ah ta dushi ambiente ta tin dushi. Dushi temporada bo sa Giovanni. Si paso esey ta bon pa pa bo conta no Juan pa e esnan cu. Por ta tabata hopi chikito e tempu ei òf bo bisa na edat òf esnan por ta ku no ta kòrda. Konta nos di e e sitionan di fiesta ku ta tin e tempu. A papia di Chaparral, pero kua sitio mas ta tin e tempu ei? Chaparral, ta tin Chaparral, Tera Korench, ta tin kiko mas ta tin? Esun esun banda di kos ei tambe no. A no a ta otro koma ta tin nos ta pone ambiente tambe den e sentro di barionan e buurtcentronan tembe tambe nos ta pone actividad den dje matiné con ei ta ta tin esun tambe banda di Wanapa mi ke sa Wanapa Ranch esun esun pasea prome despues bo yega Chaparral Aha Wanapa Ranch banda di Post di Molina ei. Ok ok. Si ta tin basta tin basta ta tin basta sitio si bo sa nos ta bai toca na Rincon. No, ta ta dushi ambiente bo sa Giovanni. Ok. Despues di cassette, kiko a bini despues di cassette? Despues di cassette a bini a bini e CD, a bini CD anto ku disket. E disket nan ku nos a hinka asina aki, esun chikito asina aki. Nan dos a bini despues. Ok. Nan dos a bini despues, anto despues a bin e bindita kos ei. Laptop. Si, si. Bo komo te? Si. Si, si. Virtual DJ. Si, si, si. Ke men despues di, tur kos a kambia tiki tiki no. Si. Bo pasa den tur e tractor. Si, ta dushi ambiente, kos serio, kos serio. Bo pasa den dushi ambiente bo sa. Ok, konta nos di e komparashon di e ambiente di dekada ochenta bin subi nobenta. Kon bo mira e e cambio ey. Ta tin cambio den den musica, den publico, den fiesta, conta nos. No, temporada di, lei bisa temporada di florin, ta dushi ambiente bo sa. E nan ta sali cas hopi bay fiesta, cos serio, cos serio. E nan ta gusta ambiente bo sa. Compara cu awo aki si tin diferencia hopi grandi, Giovanni. Diferencia hopi grandi. Hopi grandi di cuarenta aña pasa como den e ambiente di DJ, di DJ aki. Tin un diferencia grandi, cos serio. Kico ta, kico ta e diferencia? Con, con bo ta mira e desaroyo? Wak, el a cambia di florin pa dollar, aynan mi casa, aynan e cos a daña. Si, no? E asistencia cuminsa baha. Baha drasticamente. Ami a pensa mihó nos a keda na florin bo sa. Sí, no? Mihó no keda ku florin, mi ku Kòrsou tin florin, nos tambe keda ku nos florin. Ami bo ta bo ta bisa ku esei esei ta e e e efekto. Wak paso nos a wak nos a kambia bai na dòler, pero e e e sèn tambe a a bo bisa nan a dele dor dor twee. Sí. Mi ku ta mi kobo konta bo salario. Sí. En bes nos a bai dilanti nos a bai atras. E ta ferfelu. Anto un bai doi fiesta tambe mir'é den su saku. Si, si, e kambio, e kambio hopi ferfelu. Ko serio, ko serio. Ok. Dekada ochenta, dekada nobenta. Tur ta bon. Ambiente, sali bai toka, asta nos a toka den wowo, a toka mi ta bisa no, asta den wowo mi a toka, diskoteka e wowo. Ah, ok, ok. Sí, mi a toka, nos ta toka, nan a pone un clash di DJ. Tera Corriente, ami nos ta tin antes, nan a pone maraton di DJ. Dos, dos, dos dia ota tres dia. Ke men a kuminsá djabièrnè, terminá djadumingu. Ta di maraton, ta tin un maraton. Bo gana premio ku kon ahí. E kasa e team di dominó, mi ta kono. Kasa Guamari. Un maraton di, anto e nan ta balia tambe to? Balia stret, ke men men ta habi sniki. No kuminsá djabièrnè kabe, nos nos a sera te djadumingu. Ok. Ke men no tin pa ke men ta kambia men DJ no, ke men asina. E DJ nan ta kambia pero e bailadónan si no. No, no, no. E bailadónan mester keda. No, ta dushi ambiente, kos serio. E. Anto mi kasa ku e ta florin parti segun mi, ke mi a paga un florin entrada. Asina, dushi, dushi. Kasa kuater of sinku DJ ta tin, ota seis DJ. Ta bon, dushi ambiente, Giovanni. Pero kuantu bia nan a organisa esei? Un bia so? Of diferente bia? Mi kasa, no, mi kasa ta mas ku dos bia. Ok. Si, ta tin e timi dominonan di antes ku ta tin, ta orse ku e konto pa fuendrisi, no. E ta bon kek, bon pensa Giovanni, pa serio. Na Chaparral, no? No, na Tierra Corriente a hacié. Tierra Corriente a hacié? Si, si, si. So mi ruman tambe, mi ruman ku ta Alfred ta tembe ta teta rond tera kolencho. Te bin e idea ku di, amo, amo konosi tantu DJ la nos pone aktividat ei. Anto ora e team di dominó Guamari a tuma a tuma e aktividat ei. Anto nan a orse kasa nos a kuminsá djabièrnè ocho or, kasa nos a kuminsá ocho or ota seis or di tardi djabièrnè kaba kasa nuebe or dies or nos a kaba djadumingu. Dushi dushi kos serio. E tempu ei Dekanado Benta ainda tabata wòrdu toká tur kos den fiesta, tur ritmo? Si, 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 tur ritmo. Tur ritmo a wòrdu toká. Tur ritmo, kos serio. Reggae, tur kos nos ta toka. Tembe, tembe ta hubentud ta manda, koe hubentud ta manda sigur, pero nos ta toka tur muzik, salsa, tur kos nos ta toka. E mi deu ki pidi nos ta toka, nos ta komplase asina. Si. Si, ta dushi. Ok. Ki dia e kos i a kambia? Pasobra awor ke segun mi ta un genero so e mi sa, la nos pone asina, ki por ta pasobra DJ, un DJ mester tin tur. Tur muzik. Tur muzik. Si, si, si. Esei, esei ta prome kos. Si, si no, si no bo no ta DJ. Si. Si, ok. Awor, Mi ta suponé ku ora bo bai un fiesta por ta di kas. Pero mi den kin a pidi bo, ken a pidi bo toka? Sí, bo ta ña bo, bo ta ña bo toka tur kos. Tur kos bo ni toka, sí. Tur kos. Pero awor ke awendia un fiesta, nos bisa bailable, pagá. Promé ku nos sigui Giovanni, laga mi splika bo kon mi bini e nòmber tambe di One Danger. Sí, korekto. Mi nòmber ku mi tin. Tin un fiesta di kas. Anto einan e nomber a bini kasa na kas mi ruman Toncho Nicolas na Sabana. Ta un hasi aña. Un hasi aña anto einan e nomber a sali mi wan den dje. Homber homber ke hopi peligroso den musico dan fu ta yenda constantemente homber ke einan e nomber a bini wan den dje. Homber ke bon den su music nan pasobra tur hende bai hambra pa baila. Anto einan mi ruman nan mi nomber. Mi ruman Toncha nan mi nomber Juan Danger. Einan e nomber sali. Ok, ok. Si un hasimentu di aña na kas, un fiesta di kas. Ok. So mi ta toka promé sin nomber. Ota, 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 mi sa, ota Danger mi ta, mi ta kòrda, pero einan e Juan Danger sali mes, e nomber Juan Danger. Ok. Homber ki Juan, Juan ki hopi gevaarlijk bo sa den su muzik. Si. Juan ta peligroso. Den e muziek, pasobra e ta gusta. Pa ami ta yam'é Juan peligroso. Sí, e ta gusta, e ta gusta. Pasobra tur hende hambra pa baila no. Esei tempu e tabata, bailamentu nan ta gusta yoga kos serio. Kompará ku awoki, laga mi splika bo, awoki kos a kambia asina aki, e na mas tantu na bar ku na riba danflur. Sí. Kos serio. Sí, tambe mi a ripará, Juan. Sí, no. Bo bin un fiesta, bo paga bo sèn. Baila gosa bai bar bebe sigui gosa. Pero koki na bo tin hasi masha kop masha papiamento den mai pa hende a subi balia. No e ta bon no. Si. Straño. Cosa cambia, lo cambia. Cosa cambia hopi. Hopi Giovanni. Cosa cambia hopi. E asistencia tambe a baha hopi. Hopi compara cu homber. Fiestanan djeni antes cu banda, DJ cu banda. Bon bishita, cosa serio. Ok, ok. Bo tabata, bo ta un de poko DJnan tambe ku a bai toka for di Boneiru, ke bia di. Na bai, sigur sigur. Si, e di unda, di unda esei a bini? Di unda e invitashon ei a bini pa bo bai toka na Kòrsou o bo bai toka? Toka na Kòrsou, plus mi a toka na Hulanda. Si. Hulanda tambe a toka. Di unda e invitashon a bin pa bo yega, pa bo a yega Kòrsou ku Hulanda? Konta nos. E invitashon a bin e konekshon, e connection mi ta tin ku e hasidó di fiestanan. E nan ta hasi fiesta, nan a bin Boneiru, di mi nan wak kon bo toka, e nan invitashon a bini. Ok. Si, anto manera si Hulanda, mi bai Hulanda bai toka Boneiredag. Ah, ya. Si, Boneiredag, mi kasa mi bai dos, tres bia bai toka na Hulanda. Si, no? Si, si, si. Ah, ok, ok. Si, ta dushi. A toka Bonaire dag no? Sí, sí, invitashon mi haña. Ok, ok. Wanneer nos ta papia awoy, kiko a pone ku awe awendia aki e DJ na fiesta, vamos bisa fiesta pagá, manera nan ta bisa, tin ku toka un un género so? So awor ki segun mi por ta spesialisá den comeback. Sí, sí. No, no ku mi no por toka otro, Sí. pero mas tantu ta fiesta hende grandi. Sí, di, di kon? E aña a, Di a kon, kambia. di kon e kambio? Di kon e kambio, Juan? Ami a bai segun e kambio, one. E kambio, anto di mes bo edat tambe no. Anto mi a bai asina. Anto e genero no. Asina asina mi a kambia mi style toka. Ya. Paso di mes bo a kambia a bin mas a bin mas DJ aserka. Anto pa bo keda den nan trend, nan a bisa asina ei, mi a bo kambia esun tipo. Anto ora ami a bai den ambiente di bailadores. Si, awor ki kada kada DJ ta ta wòrdu identifiká Si, si. komo tal. Tal, tal, si. No manera ántes. Ántes nos ta toka tur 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 Si. tur tur muziek. Si. Mi a pidi One Danger, One Danger toka tur muziek. Pero kon awor ki mi a konsentrá mas tantu pa bailadores, ku fiesta di hende grandi. Mi a laga e ku e muchanan pa e DJ-nan ku a lanta awor aki, e DJ-nan mas mas yòn. Pero bo bo por toka tur muziek Tur ainda? ainda mi por toka tur. Mi tin disco, reggae, tur kos mi tin den den mi sistema di laptop. Bo tabata den un fiesta di back to the eighties? Mi t'ei, mi t'ei, sigur sigur. Si si si, koko pasa el a pasa, ami ku ami ku ami ku Rosa Sanchez a toka hopi. Ok. Si, kos serio. Ku ta papaya na kochi awor aki? No, kos, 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 dies pico, diesinco aña pasá na ei. Si, kos serio. Ok. Ta dushi ambiente bo, ne? Ma komprendé bo, komprendé bo. Tur kos a kambia, ku manera nos, ne bo ta, roba ta keda den su ambiente di back to the eighties, tur kos ahí, pero ami si a kambia mi sistema di toka. Mi bisa mi laga pa e DJ-nan mas hoben. Mi bai den ambiente bailadores, reflection, asina ei. I bo tin basta connection paso tur e cos nobonan bo tin nan. Si, si, mi tin nan sigur, si. Paso mi keda, mi keda bon den contacto ku tur e DJ-nan conoci, ku mi conoci tanto di di Kòrsou komo di Hulanda. Mi keda den bon, den bon connection ku nan. Ah, ok. Kos, muziek nobonan ku sali no ta faya mi ora aki. Si, a ripará. Si, nan ta faya mi. Mesora mi bisa, Juan, i sa buta. Si. Si, si, nos a skucha. Da, si, nan ta, nan ta, nan ta manda nan pa bo. Si, si, si. Ta manda e kos nobonan. Tur e kos nobonan bo tin. Si. Si, asina ku nan bai oke, Giovanni. Si, si. Bo mester tin bo connectionnan. Bo tin bo connectionnan bo logra hopi. Antes tambe nos tabata hasi fiesta, laga mi explica bo, antes nos ta hasi fiesta pero tras nos bisa tras di cortina, bo comprende? Ok. Bo no ta sa, bo no sa me cu ta wan den ta hasi fiesta, comprende? Mi tin hende, hende ta yuda bo, pero asina ei, pero e fiesta di mi, bo comprende? Bo cora bon bon con nos ta hasi cos, despues nos a cobra, cobra na porta. E ganashi porta ta di bo. Sí, sí. Antes. Despues e kos a kambia ku e asuntu di pèrmit, e doño ku no ku bo a sema, tur kos a kambia. Awor ku e asuntu di pèrmit tambe a bira Bira hopi fèrfelu. Sí. Bo tin un pidi tantu siman delantá. Sí. Antes, antes nos ta hasi fiesta ku kaminda ku bo topa, toka, e porta ta di bo, ke men sea sinku florin, dies florin. Lokual bo gana porta di bo, ta bo, ta bo, ta bo, ta bo ganashi. Asina e doño di fiesta bisa, Juan, barra di mi, porta di bo. Asina nos a traha antes. Awor kos a kambia, awor bo tin buska permit, tur kos, tur kos a di bo. Si, korekto. Asina, asina ta awor. Anto e ora e, e, e doño di fiesta ta paga bo kon e ora. Awor aki e doño di fiesta ta paga bo. Ta paga bo, si, si, si. Pasobra tur kos ta di dje. Anto e paga bo, bo prijs, bo prijs toka. Barata tambe no. Tempo nos a cuminsa beba ta cuenti cuenti cuanto kesa cincuenta florin. Nos a cobra toca un fiesta cinco seis ora. Si imagina bo. Cincuenta florin. Con serio. Si pero bo ta nos bo ta pasa bon bo ta goza. Si si. Awor bo pone un prijs bo ke Juan ba ba mucho caro Juan pero nan ta wak bo gas nan bo tin. Nos nan a bira caro tambe hopi no. Si si. Wak ami ta worry si bo tabata toca via di un banda pero ora abo mes tin set abo con nan e bira ferfelu. Si bo tin gas. Bo tin gas e ora no un cos por pasa. Si corecto corecto. Si bo toca via un banda mi ta problema pero ora cu mi mes tin mi arma toco un cos daña daña na mi mi coy toca nan. Ta tur mi sèn ku mi a kobra, nan mi a kobra, nan mi a kobra bo tin bai na mi kumpra e kosnan nobo ku a kima, kiko a kima, tui ta bula. Asina ku nan bai yendo oke Giovanni. Ma papi, di zonido, wanneer e tempo ei bo bisa mi pa kuminsá ku dos speaker pareu asina. Bif, fifi. Di di kon awor aki mester tin mas zonido pa toka ku ántes? Ami ta komprendé, awor aki ta komersha grandi mera ta buta ku kon ei. No, pero ami a kon mester no. Si. Nos mester, nos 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 a exagerá muchu. Si, si, di kon? Òf òf e ena ku lantando awor ki ta surdu. Tambe tin, tambe por ta e género ku lantando aki a surdu, nan ta tende bon. Tende bon. Nan ke, nan ke sonido ko pisá. Wak, teme kon, wak, lei splika, teme kuminsá mi ta usa headphone. Teme kuminsá mi ta usa headphone, despues mi kita headphone mes, mi ta toka sin headphone. Mi ta gewoon tende e muzik di gewoon ora mi tokando. Ja. Nos ne kon nos ne kon bai yo Giovanni. Antes antes mi kuminsá yòn yòn mi ta usa headphone pa bo tende pa bo mix ku kiko ku kon ei despues mi e mix ta tin bai kon via bo bo oido bo bo orea. E e mester duro tampoco ta ta konto. Sí. No e na awor awendia e na exagerá hopi bo sa Giovanni. Sí ta ta i Anto mi kasa te koe a pone ke nan no ta tin ora nan ta sui balia. E duro ke sonido ta anto bo asina di pan spika nan. Sí no. Sí, bo a cansa na orea no. Ami ke sa si bo toca ruidoso ta decibel mas abou, ami ke sa ene na a gosa ma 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 miho ke ke sona duro. Ya, ya. Sí, sí, ami ami a ku toca mucho duro hopi ami sa. Sí, anto bo ta bo ta ña bo bo ta sa si bo tin un banda, un banda anto E e nan bisa e kompania sonido tambe ta kobra bo bòshi plaka tambe pa buta sonido pasobra ta kos grandi nan tin ku bin kuné kosnan grandi pa buta riba Sí, otro pero nan kiko. tiene exagerá ku kuminsá sona duru di mas no ami a ke sonido mester keda eiden Sí, e mi ota no mester sali masha duru pafó mester keda eiden bo tin drenta den aña abo ke misik. Abo abo konsekuentemente bo no Bo no a amplia bo bo. Ta p'esei mi no ami no sigui compra speaker asi ki. Correcto, correcto. Bo como de mi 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 a contrario mi mi a baha nan na na cantidad. Anto mi a cuminsa move ku speaker nan ku usa coriente. Se self No power no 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 e speaker nan ku tin usa amplifier. Se self power nan. Si si mi a cuminsa sali fetur mi a sali casi fetur ku nan caba. Pero hoy mas facil pa bo atende ku nan. Si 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 mi a sali casi casi mayoria cos caba. Sí, no? Sí, tu mi mi sali ma fe mayoria di speakernan ku ta usa wire pa usa amplifier. Oke mi usa esnan ku ingebouwd. A kumini bo. E ta kumini bo ta ta. Sí, bo tin kuater nan, bo tin kuater, bo tin dos low, dos top, kla. Bo tin un fiesta bon, bon sonido. So, dos low, dos top. Riba nan. Limpi. Limpi, limpi. A mi mester nada mas. Mester ta duru. Mi a toka ku mano normal. Bo ta dal mihó kuné. Ya bai asi. No serio. Mi a hasié kaba. E bai bon. Ah, ok. Sí, pero e kai sonido ku mi a deal kuné pasobra mi a traha ku e kai hoy kai Gilbert Purey. Gilbert kuné mi a traha ku e sonido. Kuné a debe splika mi Juan, bo tin dos low, dos top, dje bo mester nada mas. Bo toka ku un banda, ku un banda di bo. Trankil. Abo riba konan, e banda riba su konan. Tran, serio. Ya. Ta kumini bo. Asina mester bai. Antes nan ta pisa. E speakernan no ta pisa, pero nan saka bon sonido. Si, awendia Bo so, tin. bo so isa nan. Si, light light e konita. Si, pero bon power. Si. Mira kon tempo cambia no Juan. Si Si, tempo nei ta ko basta ke men di ko basta pisa no. Anto awoki ta bo laptop, bo mixer, ta nan dos so. Kla, ku bo mic. Nada mas bo mester na fiesta oki. Bo laptop, ku bo mixer, bo mix, kla. Hopi facil. Bo mira kua kon a kambia Giovanni. Hopi kon a kambia hopi Juan. Kon a kambia hopi. Bin ku tres tres kuatro maletin di CD. Homber. Hasta lubida mi lubida maletin di CD mi sa bole bai bek mi a tuma bai bai bek na luga. Pero mi a kono mi lubida ku un malete. Si. Bo mi yega aña bek. Awor si. Shona nos ta papiando ku Juan Danger Nicolas awenochi nos ta nos ta den e mundu un ratu di DJ DJ nan nos ta papiando di e tempu aya kompara ku e tempu awoki e fiestanan e sitionan ora ku nos ta bek nos tin mas pa bo keda ku nos nos bek ku GC. Papia, ki ta kiko? Ò mi tin problema ku mi wowo na amor. Bo a bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku òptika bo a bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki, ò. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Òptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesdosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na 717 8815, WhatsApp 795 8815. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan. Presentá pa Sadik Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadik Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente nos ta bek den di dos parti di Dale Clave Awenochi papiando cu Juan, Juan Peligroso ami ta yama Juan Danger, Nicolas. Kombersando un tiki asina aki den e mundu di DJ, tur e fiestanan, tur e sitionan tambe, e e diskoteknan ku ta tin e tempu ya tambe, pa nos rekordá e dushi tempu, viejos tiempos. Juan, konta nos, promé ku nos bai den pa loke ku ta pasando awor aki, konta nos di e bunita eksperensianan ku bo tabata tin. E tempu nan a tocando contra nos. Wak Giovanni ta tin bunita tempu sigur. Ora bo bo sa con mi ta gosa ora bo tocando bo mira con e na baila bo sinti bo hopi contento bo serio bo mira e na baila gosa bati man. No tin un cos specifico cu bo pasa den bo ta bisa esaki ta un experiencia cu nunca mas mi ta lubida, un bon experiencia cu nunca mas mi ta lubida. Bo por corda un di nan? Un di highlightnan di bo carera como como DJ? Wak mi ta corda bo sa hopi cos mi a pasa den dje bo sa. Hopi cos den e cuarenta aña, cuarenta aña cu mi ta haci aki otro aña. Mi ta imagina mi. Hopi kos, kos dushi, kos kos malu tambe. Kos dushi, kos bon, kos ménos bon. Ménos bon. Pero ya konta nos promé di un eksperensia great ku bo tabata tin den e tempu ya. Òf e por ta woki tambe, mi no sa. Den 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 bo henter bo karera, mi sa amo esaki ta e kos ku nunka mas mi ta No, mi la bisa e mi la bisa e invitashonnan ku mi haña pa bai toka afó. Komo DJ, Komo DJ. Un un kos ku ta pasa tur ora. Tur ora, un hende bisa, amo Juan, aki un luna mi mester di bo. Nan bo preis, nan bo tur kos, mi a paga tur kos pa bo. Mi a pasa den basta ku nan Giovanni. Kos grandi. Kos grandi, kos serio. Duna mi bo preis, nos ta paga tur kos pa bo. Si bo ke kore outo yu tambe nos ta yura outo pa bo. Magina bo. No, mi a bisa no, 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 ku e outo no. Komo DJ. Si. Si. Si, porque mi di bo tin bo, bo tin bo, bo nomber eyfo, Juan. Mi bisa bo ta e kos amargo mi a pasa den dje, mi a kore, mi kasá mi a kore un kamino mi a toka, mi a kuminsá toka, despues tur kos a paga. Tu e kue kue a pasa ku mi den un fiesta, ta bon ku nos tabata dos DJ. Mi sa ku ta fios ta bula, tur un kos bula anochi, henter mi anochi a kibra Giovanni. Mi por a toka mas. Pero bo kosnan a kima of? Segun mi komo ta fios fios ta bula den mi nos e tempo nos ta usa komo nos ta kohe stabilize. Stabilizer. Anto mi no ta tin pa mi pa mi por a sigui. Ok. E fuse. Pasobra nos ta tocando riba riba. E fuse stabilizer. Si, generator. Ah. Anto mi por a sigui toca. El a bula anto mi mi mester stop cu un. E e ferfel. Sa e donde con ferfel? Ferfel cu a pasa mi un un fiesta. Mi casa na Chaparral cu a pasa mi. Ya. Henter mi anochi a daña e dia so. Mi por a toca mas. Mi di cu e DJ hunto cu mi tal pa ayi. Ora mi a bisa e orsador sorry pero. So mi ta prepara no. Ke mi mi ta tin e e kopa mi por a sigui. Ya, ya. Ok. Si, ta asina ku nan ta, ta asina ku nan amargo a pasa kuné sigur. Kon ah konta nos di eksperensianan ku bo tin awor aki. Ban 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 papia di di presente, presente. Nos bisa subi 2000 bin ariba yega te awaki. Nos a papia di dekada ochenta. Tempu di tempu di Chaparral. Dami bisa bo, prome, antes prome e union ta mas mihó den e DJ-nan. Si, no? Asina ku nos a bula aña 2000 ei, e kosnan a kambia drasticamente. Dikon bo ta kere, Juan? Dikon bo ta kere No ta tin e union mas den e DJ-nan. Dikon no tin union mas? Ki bo ta ki bo ta pensa a pasa ku e DJ-nan awor aki no ta uní mas? Di repente oki, dje DJ's lanta manera pasa stul. Dat ta hopi. E DJ-nan lanta manera pasa stul, nan ke bin toka, nan bin un stek. Hopi DJ a lanta oki, ami ni tin nan mi konosé mes. Ja. Bo ta tende mi tende, eh ta kua esei? Mi tende nomber pa hasi propaganda kon ahí, mi no sa kinan ta. Ja. Pero DJ nan bira hopi hopi Giovanni kompara ku antes. Pero si bo tin bo nomber ta bo tin bo nomber. Si bo bisa Giovanni nos tur hende sa ken Giovanni. Si, korekto. Nan nan respeta bo. Korekto, korekto. Si bo ke bo bin bo puru mi kibra kibra wan dechi pero bo no ta logra. Ja, ja. Bo ta bo manda mi mas forsa mi sigui. Sigur, sigur. Ta pesey mi yegando otro aña mi yegando cuarenta aña pasobra mi no para ketu nunca. Awor e e e dikon dikon e no tin mas union awor dikon pasobra tin tin asina tantu DJ ku ta ku ta. Nan bringa otro pasobra e bendita prijs no. Ya ya. Ta kiko a esey mi a pensa. Ya. Bo ta wak a kobra shen sinkuenta punto ka la mi kobra di mi 75 o shen dòler. Bo ne pa mi buska mi kibr'é. Semper e kibra su mes. No kibra ami. Sí, so bo tin bo nomber. Sí, kon loke pasando awor aki. Sí. Laat mi bisa, ekonomia mes ta malu pone ku tur kos a baha. Ke no e tur nos nos trabou a bira menos. Ami bisa di kurason mi kontento ku mi tin mi trabou, mi trabou mes. Mi mi DJ ta hobby. Mi hasié pa hobby oke. Si mi toka mi ke sin toka, mi kohe na radio mi hasié hobby. Asina. Si nos bai bek un rato asina aki den tempo, un rato asina aki prome ku nos bin e nos ta papia awor di den pausa di e diferente diskoteknan, e sitionan tambe, e diskoteknan. Bo ta kòrda? Mi a kòrda un par si, mi a kòrda manera tempo ta tin. E Wowo, ta tin Starline Disco, ta tin. Starline tabata su na Nikiboko ei no? Starline ta na Nikiboko. Na Nikiboko, si. Camino banda di B, camino Bejos. Bejos ta ta, den edificio Bejos ei. Korekto. Ta tin esun di na Hotel Bonaire ei, ta Joe Movie ta tin e discoteca tambe di, nos ta toca den den airco ariba, den den friu. Ah, kon ta yama esei? Candlelight? Candlelight, Candlelight Disco. Si. Ta tin diferente discoteca tambe. Si, ta tin, ta bon, ta tin, e movecion ta bon. Bo ta kua Club La Amistad. Club Amistad, ah ta, si, si, di Santana. Korekto, Si, Club La otro Amistad. man. Si. Anto esun bo a bisa un mas tambe di. Caminda, caminda cu ta free, free wheeler. Si. Tambe ta tin un discoteca einan. Con ta yama esey? Lime, lime. Limelight, limelight? Limelight, algo asina no? Si, nos ta bay te Rincon bay toca na Sandy Bar na Rincon, ta tin yen camin. Ta tin esun na Plaza Diego. Si. Tambe nan ta haci fiesta. Hopi fiesta mi a toca na Rincon bo sa, Giovanni. Hopi fiesta di cu e bailadores nan. Sí, anto fiestanan tabata bon bishitá. Bon bishitá, kos serio. Straño, straño awoki, awoki nos tin hopi mas hende ku e poblashon a subi. Sí, pero laat mi bisa e palabra, hende grandi, hopi di hende grandinan no ta ei mas. Ya, ya. Pasobra esei ta un ròl. Tur e hendenan ku ta bai fiesta ántes no ta ei mas. Ya, juist, esei tambe ta un ròl. Hopinan ku a bula sinkuenta, sinkuenta òf ta sesenta aña ei no ta ei mas awoki. Ah, si. Juist, esei tambe ta un rol, berdad. Berdad, berdad. I e, e muchanan... E muchanan yong ta bai nan kosnan yong. E muchanan ku ta awor aki, Ta ko e yong nan. banda, e banda i e DJ-nan tambe, nan ta, nan ta konsentrá riba un género so tambe, un, un ritmo so. Si, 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 esei ta e problema ku nos ta tin aki. Si. Si. Awor ku pa bo keda bira bo tin, bo tin boleañan ku tin bai toka tur kos. Tur muziek, no baile dor, bo tin toka tur kos, tur kos un tiki, tiki salsa, merengue, tur kos. Bo tin, bo tin kuminsá tambe di wou bo drenta hotel. Pa bo sobrevivi. Si bo ke sigui toka bo tin buska un manera, den un kombienio ku e doño hotel bo konosé nan, bo kòmbersá ku nan. Sikiera un biaha pa luna bo toka asina ei pa nan. Pa bo keda bezig no, pasobra e fiestanan mes, sin gaña bo Giovanni, e fiestanan a kai hopi. A kai hopi. Hasta ku banda di Kòrsou nan tin ora pa hasi fiesta bai malu. Sí, sí. E ku e fiesta di comeback nan. Mi ta papia di hubentut, mi ta papia di fiesta di hende grandi nan. Sí, sí. Osea, bo no ta ni break even. Bo keda ku bo gastunan. Ja. Ta bisa mi tin ora bo no sa ki mas bo hasi. Atrobe e asistencia baho. Drasticamente ora ki Giovanni. Ora ku mi ripará awo ki sa ke weer di awa ku nan ta hopi hopi fiesta a wòrdu kanselá tambe. Sí, sí, sí. Pasobra den e fiesta den e grandi tin ma rònt di nan tin masha e fiesta di hubentut. Esei tambe a atraá ku e promotornan pa fiesta den e grandi. Anto nan tur a bin seka di seka di e fecha no. Sí, e fechanan ta seka otro. Otro, anto einan a kibra bo. Sí. Pero bo ta kere ku un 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 fiesta di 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 bailadores of un fiesta, lo bisa un fiesta di Gio, e tin e tin efecto riba riba. Awor ke bo sa ke bo tin purba awor Giovanni? Riba fiesta di bailadores, ami ta mi ta kere of si. No, pero awor fiesta hende grandi ei, na na me ku segun ami bo debe kumsa kombiná nan ku bandanan krioyo. Pa bo trese hende. Ya. Maginá E bo. zona straño si, pero Maginá asina bo. ami mir'é oki. Maginá bo, banda na krioyo ta landa hopi hende oki. Bo tin bai pone fi hundu fiesta, hundu ku un banda di comeback. Pa bo hañ'é na bo fiesta. O serio. Kosnan a kambia drásticamente. Juan, papi, antes, ta, ta, tabata tin fiesta di real comeback antes tambe? Tambe ta tin. Dikon awoki no tin fiesta di real comeback? Tambe nan a puntra mi na Kòrsou dikon no ta hasi e, kiko e problema di mi di nan nos amigonan DJ nan di real comeback na Kòrsou ta bisa mi bai Kòrsou pa e toka e fiesta ei di real. Si. So nan a pidi mi di amo ta hopi real mi tambe tin. Ya. Mi a pur nos a purba na Bonaire pero no ta bai. Dikon e no ta bai aki na Angua? E hende e hende bailadónan di real comeback no tei mas? No tei, no tei. Pasobra ultimo mi un hende Kòrsou a pidi mi toka den den e diskotek, komo yama esun e diskotek den den kaya di Hotel Central ei, komo yama esun e Hotel Central no den kaya ei, komo yama e diskotek ei, no e chines no. Si, si, si. Bari Paribe. Touché. Touché, ahí den. Correcto. Último vez un fiesta di ta di real comeback ata. Anto despues di como cu e nan no ta drenta, el a cambia met cambia e ritmo. Pero e ga pidi pa real comeback, e promotor. Ok, un promo un hende djaki mes. Un djaki compara hunto cu un hende Corsou. Un fiesta di real comeback, el a el a bay purba un fiesta di real comeback den friu. Den friu, anto e no a bay. E bay, anto ora mi sa cambia mi sistema pa cambia e tocamento di e bandanan moderno aki. Pero con a bay ke e asistencia? Tambe ta malisimo, malisimo, malisimo. Koe koe lubida mas rapido posible e fiesta ei. Pero awo e ora ei no ta no ta. E no ta bal la pena. No ta bal la pena pa hasi fiesta pa bailadores anto. Mas come ke puro tambe. Ami no sa. Mas come ke puro ta fiesta di reflection tambe tambe den mi kabes. Reflection night si. Si. Tambe e na pidi hopi. Antes a tin bolero night ku kone. Tambe. Pero. Antes prome nan ta bai bon. Pero no awor ki mas. Awor ki. Despues dies dies tur kos a kambia tambe Giovanni. Wow, straño. Kos serio. Sho nada, p'esei poko tempu nei mi tabata na un radio emisora anto mi a papia dje kos ei, so mi ta splika, mi wak un rato den kamera mi papia ku e publiko, pasobra mi ta splikando e publiko ta bosnan ta esun ku ta hasi e fiesta. Si, grandi, si. Bosnan ta e fiesta. Sin bosnan no tin fiesta, sin e bailadó no tin fiesta, No tin fiesta. Juan. Anto nos ta mirando un scarsedad. Abo como banda, ami como DJ bai Correcto. bai toca por nada. Juist. Nos ta mirando un scarsedad hopi grandi, un bahada hopi drastico den asistencia y nos ke sa eigenlijk kico ta e motibo. Pasobra nos por bisa cu tin hopi de bailadónan di Grandinan ku no tei mas. No tei mas. Pero e hobennan tambe a kustum bai kambia nan sistema di bai fiesta. Pero tin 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 bailadó ainda ku nan no ta bai fiesta mas por ta mi no sa dikon. Tin un motibu. Tin un motibu ku nan no ta bai fiesta mas. Nan preferá bai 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 den bar bai restaurant bai bai gasta nan sena bar. Ya. Nan ke nan ke paga ni entrada nan bai kaminda por nada. Esei ta e kos. Nan ke nan ke kuminsá paga entrada pa drenta. Ta bar so, ta falta so nan bisa no dentro den fiesta no ke bebe por nada. Nos nos ta si esei ta e cosa pasobra nos tin nos tin comprende cu e bay doy fiesta abo cu bo ta bay doy fiesta si bo dicidi na e momento ey cu bo no ta bay fiesta ta e haci doy fiesta keda cu tur e gasto riba su lomba anto e ta haciendo e pa bo pa bo cu ta bailador. Bo disidí ku bo no bai, el a keda ku tur e gastunan. I di otro un bia e ta pensa dos, tres bia promé ku hasié trobe. Òf no, Juan? Promé ku pensa e sali. Así de ta. Sí. Sí, anto. E baledónan hasi e fiesta grandi. Sí. Pasobra e banda plus e DJ-nan. Sí, ta. Nos ta dependé di nan. Sí, ta. Komo músiko. Ta bo sa komo bailadó. Ta bo sa ta mantene e DJ y e banda na bida. Sí. Si bo no sa no ta bin fiesta, no tin banda, no tin DJ mas. Ya, anto bo ta tene nan tambe despues ta cana bisa, ah, no tin nada. Bo sa e cos straño cu e ora bo tene nan murmura, bo sa? Sí. Murmura. Ah, ma cuanto hende, ki dia tin cos, ki dia tin cos. Ora ora tin cos bo no ta bini. Yes, yes. Nan keda murmura. Cansa mi. Yes. Mi tambe na topa mi riba kaya bon. Un di Son nada. boneriano. Sí. Kiko, na, pero ora bo ta fiesta, bo haña bou di bou di shen hende, como ta cuminsa cubri bo gastonan? Sí. Bo ta cubri bo gasto. Gastonan a bira altisimo, rumannan. Altisimo gastonan ta tanto como tocadó, tocadónan, Sí, ta no. cobra bo dos placa mas. Y nan ta coopera cu bo mas. E tocadó ta cobra. Esun ku ta bota zonido ta kobra wak. Tur kos a subi. Anto, anto e. Hasta prijs di bar tambe a subi to. Korekto. Tur kos a subi. Anto na, anto na porta, na porta bo no kobra diki mas karo si no nan ta reklama. Tambe tin, si, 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 si. Bo tin ku keda kobra mesun kos, pero bo gastunan ta mas altu wan. Hopi altu, kon gastunan hopi altu. Si. Abo, abo a pensa bon di. Pensa bon prome ku bo sigui asun di banda. Sí. So, mihor bo sigui manera bo bo haciendo awor, paso bo por sigui drei, bo sigui lora. Sí, korekto, korekto, bo ta drei. Ora bo tin hasi hasi enkrenpe den un banda te kaminda ku bo yega. Sí, sí. Pero e ta bal e ta bal la pena, e ta un. E ta e ta hopi trabou. E mester bira gamble. E ta hopi trabou y e mester keda leuk. E no mester bira un stress. Si no. Bo comprende? No, bo mester keda ku gastu tampoco no. Juist, bo mester keda ku gastu. Bo mester hinka man den saco. Bo tu mester bay paga. Bo keda bo keda ku gastu, bo keda debe hende. No, tur e kos ei bo ta yama. Bo mester saka sèn di bo saco paga musico. Si. No, e ta bay. E mester bini entrada ku e pago bo haña di e promotor. Nos tin ku besi algu. Juan, ki bo ta pensa, ki bo ta kere? Bo a papia di kombiná ku banda krioyo por ta, pero kiko mas bo ta ke, bo ta pensa ku tin ku bai hasi ku e den ábito di come back pa atraé públiko bèk na Bo fiesta? tin pensa, ami sa kualke gimmick ku bo por hasi, hasi algu, mester hasi algu, kualke gimmick. Pensa, ami a pensando ku kualke. Pa bo sa ken nan fe kas, pasobra e nan no ta sali. Bin ku por ta bin ku un tema, bin ku un deurprijs, por ta. Pone un koe por ta bo tin. Bo tin un happy hour chikitu na bar un ratu. Ah si, si, mei ora. Mei ora happy hour. Drinks a baha un dollar. Si, bo tin tin ku hasi algu, nos tin ku hasi algu pa pa atrae hende na awa. Nan a pidi si, nan a pidi pa fiesta si, ami nan a puntra mi di no no. Ami usa ora nan yama nan bisa no mi prefera nan mester di mi nan sa mi adres te nan mi yegu nan bo mester wan pa toka pa bo sa mi adres bo tin mi number telefon kla te nan mi yega ami no ta hasi nada mas. Bo no ta hasi fiesta mas. No nada mas mi toka so kla laga e koe fiesta nan pa promotornan grandi pasobra promotor chikito tampoco no ta bal la pena tampoco oki ko serio. Bo mester promotor grandi, bo tin forsa. Bo tin mester forsa. Si, bo tin mester back up no. Bo mester forsa. Si. Bo perde mes, bo no sinti e. Si. Bo serio? Si, e ta, e kos a bira ferfelu. E kos a bira hopi ferfelu. Pero e aña aki tabata tin basta aktividat si, Juan. Hopi, si. Kos a kambia bon, si. Kos a kambia, pero pa motibu di e tempu, e mal tempu, yobida ku nan tin hopi, aña mes ta tin un hopi toká, pero pa motibu di e mal tempu, hopi nan a kai afó. Si. Ke men a kambia di fecha to. Nan a kambia di fecha. Si. Si, ta me. Kon nan a kuminsá, laat mi sa pa, kon nan a kuminsá drei si, pa, pa fiesta di bailadors nan a kuminsá move. Nan mester sigui asina aki. Spera ora aña bolta ora aki, kos bai kambia. Nan spera ku kos ta bai kambia. Si, pa nos tur. Ta bon pa nos tur. Bo ta toka den karnaval ainda, Juan? No, esei si mi a tuma desishon, mi no ta hasi mas, mi a stòp di. Dikon? Ki ta e motibu? Si, pasobra bo ta bai invertí. Awor tin bai hür sonido. Anto ora ma kòp mi a pasa den dje, pone mi hür ekipo, sonido, tal, tal. No, no, no december. Anto, ah, no, así tambe, no, grupo. Tres marcha bo tin toca. E grupo a sigui mi, tres marcha. Pero bo no paga ni, ni uno. Te bo, bo, mi toca tres. Anto cu tur e gastonan cu bo tin. A seca. Trailer, sonido. Con algo pasa con mi, con, con, Giovanni, ora mi cobra, no tin cen. Anto tin cen ni pa paga uno, ta paga tres marcha cu mi toca. Sí, e coi ta. Despues nan a bay lapi, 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 mi a sneaky. Despues luna nan a, mi a cobra mi cen si. Ja. Despues ku ta dos tres luna despues di karnaval. No, koe ta mester ferfele. Koe ta un gastu mas alto ainda, shownan. Karnaval ta un gastu hopi alto. Si, no, pasobra bo tin huur motor, generator. Generator, bo tin di haber ku trailer, bo tin di haber ku zonido. Anto e zonido ku bo ta riba trailer ei, bo ta dos speaker pareu asina aki. Ta kos basta heavy bo tin ku buta riba trailer Si pa e nan zona. hasi eso no mester bon pa yega tantu leu tambe. Dje kon nan ta hasi kimi. Anto anto lo bo paga. Ora e pago ahi nan ta e problema ora kos a kaba. Bo tin kore tras di orsadornan pa pa moe bo sen. No increibel increibel no kos ei. A pesar mi lo mai di di kla ku koi karnaval. Keda con mi cos chikitonan, mi a toca, mi a contento, mi keda haci aña mi a keda contento. Conta nos di e diferente programanan na radio, Juan. Mi tin programanan, mi tin, mi tin programa. Unda bo a cuminsa prome na radio? Na radio digital. Radio digital bo a cuminsa prome? Si, si, 91.1. Ok, ok, ki aña esey ta ta, bo ta corda? Ta aña ochenta to, aña ochenta. Ok. Si, mi ta den base. Tocando kico? Come back? No, No, diferente programa no. Tocando tu cos. Reflection, Criollo, varia no. Ok. Come back. Fi dékada 80 bo ta na radio ori? Si, si, si. Ok. Ya. I digital, una una mas bo a pasa? Despues mi a bai kos. Despues digital mi a bai esun den kaye, mi a kambia di nomber awor. Kò Flamingo kiko awor. Esun den den banda di guardia polis no. Ah. El a bira Flamingo no bini shete uno nei. E ta otro nomber prome to. Si. Mi a bai traina tambe. Ah ok. Mi no acorda e nomber di radio. Esei ta hopi mas despues aki no? Si, pasobra mi tin tres aña trahando hoy na na kos, na broadcast. Na broadcast. Mi tin tres aña kaba na broadcast hoy. Tocando come back. Variá tambe. Variá tambe? Tambe, variá. Ah, krioyo. Bo toka, bo tin programa krioyo tambe, bèrdat? Si, bèrdat, bèrdat. No, pero ook mi yam'é músika boneriano. Mi ta yam'é krioyo mas. Dikon? Antes ta krioyo. Dikon, dikon, Juan? Pasobra mi a toka tur banda di Boneiru. Ah, ya. Bo komprendé? Antes ta krioyo. Esei ta konsentrá riba músika banda krioyo so. Ya. Antes, tempu na na radio digital ei. Ya, ok. Plus e otro radio. Ya. Awor mi a cambia e nomber, mi pone mi yama Musica Boneriano. Ke men, boso banda son Boneriano, Ya, ok. Glenn and Friends. Ok, ok. One, asina ei. Ok. Mi a toca di tur un tiki. Ok. Esei ta pasando awoki. Awoki, si. Korekto. Ya, awoki. Broadcast. A broadcast. Korekto. Bueno, nos ta yegando na final di e programa. Nos a papia hopi, hopi, hopi gezellig, pa nos a tende di e tempo ya. Kompará ku awor aki den e ámbito, foral e ámbito di comeback. Comeback, sí. Paso den e mucha mas yòn ei den urban ke esei nan ritmo kombiná, fiestanan segun mi ta bon bishitá. Nan ta drei, nan ta drei. Fiesta hubentud nan ta drei bon. Nan ta drei. Den comeback mester hasi algu shona, mester hasi algu pa trese trese hendenan bèk fiesta. Nos tin ku bai studi'é wak. Ta kiko studi'é wak ta kiko kiko por hasi pa trese hende Cualkier game ku den un fiesta pa nos saka hende na kas. Korekto, korekto. Juan, bo plannan por prome ku nos prome ku nos sera, bo plannan pa futuro. Laat mi kuminsá bisa bo asina pasobra otro aña dia laat mi bisa otro aña dia 30 di april 2023 mi ta bai selebrá mi 40 aña den farándula. 40 aña, korekto. E ta un e selebrashon ei Boso no tebe e bira un fiesta grandi. Bira un kos grandi, Sí. ok. Por ta abo tambe parti dje, di bo banda. Ok, ok. Esei ta un sigur mi ke bai selebr'é en grandi. En grandi. Sí. Awel bon. Mi 40 aña farándula komo DJ. Ok. Anto ori sigui bai. Sigui bai, sí. Sigui bai. Sigui bai te ku mi bisa no. Juan Danger te coloca su faha. Esey tambe na camina. Sí, tambe ta na camina. E na camina muy pronto. Sí, ok, ok. So si e cos cuminsa sigui cansa mi, mi hacié. E cos sigui den e direccion que ta bay aki. Bayendo aki, mi a coloca mi faha como DJ. No comprende. Laga pa e mas, e mas hobennan. E mas hobennan. Sí. Juan, mi ta yama bo hopi hopi danki di a drop in cerca nos un rato awe nochi conta nos bo experiencianan den bo bida como TJ, Anto nos ta bisa manera semper, que sigue los éxitos. Danki Giovanni. Danki Juan. Danki pa bo invitashon y sigui cu bo bon trabou di bo programa Dale Clave. Hopi hopi danki. Te otro siman cu Dios ke.